¿Qué tal? Ahora vamos a practicar. Vamos a presentar la práctica número 4. Para esta se usó un cortador plano de diámetro 10 de 4 filos. Aquí tenemos sus parámetros de corte previamente calculados, sus revoluciones por minuto y su avance. Ahora echaremos un vistazo al código. Listo, ahora procederemos a simular este código.
Ok, aquí podemos ver cómo hace cortes en concordancia, o sea, con sentido de las manecillas del reloj, siendo pasadas de profundidad de 3 en 3. Ahora aquí vemos cómo desbasta estas esquinas. Y ahora procede a hacer pasada de semiacabado exterior. Ahora hace por medio de una ranura, de un rampeado, perdón, abre esta ranura. Ahora hace cortes tangenciales con profundidad de 3. Podemos ver la trayectoria que lleva. Aquí ya hace la última pasada, cortes tangenciales. Ahora empieza con la pasada de acabado, con pasadas de profundidad de 5 en 5. Ahora la pasada de acabado de la ranura y el acabado de estos cuadrados, el primero izquierdo, ahora el derecho. Y ahí tenemos nuestra pieza. Veamos la top view. Y ya, eso es todo.